Koj thiab kuv peb tsis yog ib tug ntseeg pheej tshaj, tab sis nco ntsoov hais tias peb yog ib co tub rog nyob rau hauv Vajtswv lub kingdom. Yog tub rog lawm yus yuav tsum zoo li cas? Muaj peev xwm. Luag ntsia yus xwb twb txaus ntshai lawm. Luag ntsia yus xwb luag twb tsis kav zes yus lawm. Tab sis yog ib pab tub rog nqa muv los nqa tsis ncaj, nqa ntaj los nqa tsis ncaj, rho riam los tsis paub rho riam ces yeej yuav tuaj ces yeej yuav hlais kiag kiag xwb, puas yog li ntawd? Yog koj tsis tuaj training tag li, yog koj tsis tuaj hauv Vajtswv lub tuam tsev tag li, kawm Vajtswv txoj lus kom koj loj hlob, yus yuav ua li cas ua tau ib tug tub rog ruaj khov rau hauv yus tus Vajtswv? Vim li cas lub ntiaj teb no ntshai Amelikas? Vim cov tub rog muaj peev xwm heev, vim muaj riam phom zoo heev. Peb yog Vajtswv cov tub rog, dab Ntxwg Nyoog puas ntshai peb? Peb yuav tsum tau xav tias kuv yuav ua li cas kom Vajtswv nyob ze kuv, kuv yuav ua li cas kom kuv loj hlob rau hauv kuv tus Vajtswv, kuv yuav ua li cas kom dab Ntxwg Nyoog txhob ntxias tau kuv nrug deb ntawm Vajtswv lub pawg ntseeg.